Чэ эрэ, ааты кимит да? Мия. Бүгүн ким туһунан, туох туһунан биллиҥ? Ким туһунан кэпсээтим мин эйиэхэ? Пуш. Куруйааччы туһунан ханна куруйааччыны көрдөрдүм? Пушка. Саамай сөп. Пушкин кини тугу суруйар эбитий? Хоһоон кинигэ. Онно осту. История. Ханнык историятын бүгүн иһиттибит? Балык. Уонна балыксыт да? Балыксыт. Дьэрэ, бу историяҕа кимнээх баалларый? Эмээхсин оҕонньор. Эмээхсин хайдах дии санаатыҥ? Эмээхсин сөбүлээтиҥ да оҕонньору дуу? Оҕонньору. Эмээхсини тоҕо сөбүлээбэтиҥ от эмээхсини? Кыһыппыта. Кыһыр да кыһыр буолар да. От оҕонньор хайдаҕай? Үчүгэй. Тоҕо үчүгэйий оҕонньор? Наһаа истигэн эбит да. Эн бу остуоруйаҕа ити балык, эмээхсин, оҕонньор хаама ким сөбүлээтиҥ? Барыларыттан. Балыгы оҕонньору. Балыгы уонна оҕонньору да? Сөп. Бу Пушкин историятын үчүгэй история дии санаатыҥ да? Атын өссө ханнык историяларын билэҕиний Пушкин историяларын? Билэҕин да? Оччо мин аныгыска кэллэхпинэ эмиэ атын историяны истиэхпит да. Махтал.